Սիրելի բարեկամներ, ձեր ուշադրությանն ենք ներկայացնում Սուրբ Ներսես Շնորհալու հավատով խոստովանիմ աղոթերգի գրաբար ընթերցանությունը։ Շնորհալին այն ստեղծել է օրվա 24 ժամերին արտասանելու համար։ Հավատով խոստովանիմը բոլոր ժամանակների ամենից սիրված եւ թարգմանված հայերեն ստեղծագործությունն է, որ մեղրաձայն հնչել է Ես իմ անուշ Հայաստանի նման։ Գրաբար այս ընթերցանությունը պատրաստվել է ԱՄՆ Արևմտյան թեմի առաջնորդարանում արդեն մի քանի կիսամյակ գործող գրաբարի դասընթացի մասնակիցների եւ բարեկամների ջանքերով։ Հայրենիքում թե արտերկրում գրաբարը առիթ է առնչվելու մեր արժեքների հետ։ Այն նաև միավորում է բոլոր հայերիս։ Ընթերցանությունը նվիրվում է թեմի հիմնադրման 100-ամյակին՝ ի զորակցություն մեր հոգևոր հավերժական ամրության։ Հանուն Հոր և Որդվո և Հոգւոյն Սրբոյ, ամեն։ Հավատով խոստովանիմ և երկիր պագանեմ քեզ, Հայր և Որդի և Սուրբ Հոգի, անեղ և անմահ բնություն, արարիչ հրեշտակաց և մարդկան և ամենայն եղելոց, ողորմյա քո արարածոց և ինձ բազմամեղիս։ Հավատով խոստովանիմ և երկիր պագանեմ քեզ, անբաժանելի լույս, միասնական Սուրբ Երրորդություն և մի Աստվածություն, արարիչ լուսո և հալածիչ խավարի, հալածյայի հոգվոյ մեզ խավարը մեղաց և անգիտության, և լուսավորյազ միտս ի մի ժամուս հասմիկ, աղոթել քեզի հաճույս և ընդունել ի քենս խնդրվածս իմ, և ողորմյա քո արարածոց և ինձ բազմամեղիս։ Հայր երկնավոր, Աստված ճշմարիտ, որ առաքեցիր զորդիդ քո սիրելի ի խնդիր մոլորյալ ոչխարին, մեղա յերկինս և առաջի քո, ընկալ զիս որպես զանառակ որդին, և ըզքեզո ինձ ըզպատմուճանն զառաջին, զոր մերկացա մեղօք, և ողորմյա քո արարածոց և ինձ բազմամեղիս։ Որդի Աստուծո, Աստված ճշմարիտ, որ խոնարհեցար ի հայրական ծոցո և առեր մարմին ի սրբո կուսէն Մարիամայ վասն մերոյ փրկութեան, խաչեցար, թաղեցար և հարյար ի մեռելոց և համբարձար փառօք առ Հայր։ Մեղա յերկինս և առաջի քո, հիշեա զիս որպես զավազակն հորժանգաս արքայութեամբ քով, և ողորմյա քո արարածոց և ինձ բազմամեղիս։ Հոգի Աստծո, Աստված ճշմարիտ, որ իջեր ի Հորդանան և ի Վերմատուն, և լուսավորեցեր զիս մկրտությամբ սուրբ ավազանին։ Մեղա յերկինս և առաջի քո, մաքրեա զիս վերստին աստվածային հրով քո, որպես հրեղեն լեզվով սուրբ առաքյալսն, և ողորմյա քո արարածոց և ինձ բազմամեղիս։ Անեղ բնություն, մեղա քեզ մտօք իմով, հոգվով և մարմնով իմով։ Մի հիշեր զմեղս իմ, զառաջինս վասն անվանդ քում սրբո, և ողորմյա քո արարածոց և ինձ բազմամեղիս։ Էտեսող ամենայնի, մեղա քեզ խորհրդով, բանիվ և գործով, ջնջեա զձեռագիր հանցանաց իմոց, և գրեա զանուն իմ ի դպրություն կենաց, և ողորմյա քո արարածոց և ինձ բազմամեղիս։ Քննող գաղտնյաց, մեղա քեզ կամաւ և անկամայ, գիտութեամբ և անգիտութեամբ, թողութիւն շնորհեա մեղաւորիս, զի ի ծննդենէ սուրբ ավազանին մինչև ցայսօր մեղուցեալ եմ առաջի աստուածութեանդ, քո զգայարանօք իմովք և ամենայն անդամօք մարմնոյս և ողորմեա քո արարածոց և ինձ բազմամեղիս։ Ամենախնամ Տեր, դիր պահապան աչաց իմոց, զերկուղ քո սուրբ, ոչ եւս հայիլ հայրատ և ականջաց իմոց, ոչ ախորժել լսել ըզբանս չարության, և բերանո իմո, ոչ խոսել ըզստություն, և սրտի իմո, ոչ խորհել ըզչարություն, և ձեռաց իմոց, ոչ գործել զանիրավություն, և ոտից իմոց, ոչ գնալ ի ճանապարհս անօրենության, այլ ուղղեա ըզշարժումն նոցա, լինել միշտ ըստ պատվիրանաց քոց ամենայնի, և ողորմյա քո արարածոց և ինձ բազմամեղիս։ Տուր կենդանի Քրիստոս, ըզհուր սիրո քո զորար կեր յերկիր, բորբոքեա հանձն իմ, զի այրեսցէ զաղտ հոգւոյ իմոյ և սրբեսցէ զխիղճ մտաց իմոց, և մաքրեսցէ զմեղս մարմնոյ իմոյ և վառեսցէ զլույս գիտութեան քո ի սրտի իմում, եւ ողորմեա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Իմաստություն Հոր Հիսուս, տուր ինձ իմաստություն, զբարիս խորհել եւ խոսել եւ գործել առաջի քո ամենայն ժամ։ Ի չար խորհրդոց, ի բանից եւ ի գործոց փրկյա զիս, եւ ողորմեա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Կամեցող բարյաց, Տեր կամարար, մի թողուր զիս ի կամս անձին իմո գնալ, այլ առաջնորդյա ինձ լինել միշտ ըստ կամաց քոց բարեսիրաց եւ ողորմյա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Արքա երկնավոր, տուր ինձ արքայություն քո, զոր խոստացար սիրելիաց քոց, եւ զորացո սիրտ իմ ատելս մեղս, եւ սիրելս քեզ միայն եւ առնելս կամս քո, եւ ողորմյա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Խնամող արարածոց, պահյա նշանավ խաչի քո, ըս հոգի եւ ըս մարմին իմ, ի բադրանաց մեղաց, ի փորձությանց թիված, եւ ի մարդոց անիրաված, եւ համենայն վտանգից հոգվո եւ մարմնո, եւ ողորմյա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Պահապան ամենայն Քրիստոս, աջ քո հովանի լիցի վերայիմ, ի տվե եւ ի գիշերի, նստի ի տան, ի գնար ի ճանապարհ, ի ննջեր եւ ի առներ, զիմի երբեք սասանեցայց եւ ողորմյա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Աստված իմ, որ բանաս ձեռն քո եւ լնուս ամենայն արարածացս ողորմությամբ քով, քեզ հանձն առնեմ զանձն իմ, դու հոգա եւ պատրաստյա սպետս հոգվո եւ մարմնո իմո հայսմ հետ է մինչև հավիտյան, եւ ողորմյա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Դարձուցիչ մոլորելոց, դարձո զիս ի չար սովորությանց իմոց ի բարի սովորություն, եւ բևեռյա ի հոգի իմ ըստ սոսկալի օր մահում, եւ զերկյուղ գեհենույն, եւ սեր արքայությանն զիս զղջացայց ի մեղաց, եւ գործեցից զարդարություն, եւ ողորմյա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Աղբյուր անմահության, աղբերացո ի սրտե իմե, զարտասոս ապաշխարության որպես բոլկին, զի լվացից զմեղս անձին իմո, առաջ քան զելանելն իմ աշխարհես, եւ ողորմյա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Պարգևիչ ողորմության, պարգևյա ինձ ուղղափառ հավատով եւ բարի գործով, եւ սուրբ մարմնով եւ արյան քո հաղորդությամբ գալարկես, եւ ողորմյա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Բարերար Տեր, հրեշտակի բարվով, հանձն արասցես զիս քաղցրությամբ ավանդել ըս հոգի իմ եւ անխռով անցուցանել ընչարություն այսոցան, որ են ի ներքո երկնից, եւ ողորմյա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Լույս ճշմարիտ Քրիստոս, արժանավորյա հոգի իմ ուրախությամբ տեսանել ես լույս փառաց քո կոչման ավուրն, եւ հանգչել հուսով բարյաց հոգեվանս արդարոց, մինչև հոր մեծի գալստյան քո, եւ ողորմյա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Դատավոր արդար, հորժամ գաս փառոք հոր, ի դատել ըս կենդանիս եւ ըս մեռյալս, մի մտաներ ի դատաստանն ծառայիքում, այլ փրկյա զիս ի հավիտենական հրույն եւ լսելի արա ինձ ծերանավետ կոչումն արդարոց հերկնից արքայությունդ, եւ ողորմյա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Ամենողորմ Տեր, ողորմյա ամենայն հավատացելոց ի քեզ, իմոց եւ օտարած, ծանոթից եւ անծանոթից, կենդանյաց եւ մեռելոց, շնորհյա եւ թշնամյաց իմոց եւ ատելյաց ըստ թողություն, որ առ իս հանցանացն, եւ դարձո զնոսա ի չարյացն, զորունին վասնին, զի ողորմության քում արժանի եղիցին, եւ ողորմյա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս։ Փառավորյալ Տեր, ընկալ զաղաչանս ծառայիս քո, եւ կատարյա ի բարիս խնդրվածս իմ, բարեխոսությամբ Սուրբ Աստվածածնին, եւ Հովհաննու Մկրտչին, եւ Սրբույն Ստեփանոսի նախավկային, եւ Սրբույն Գրիգորի մերո լուսավորչին, եւ Սրբոց առաքելոց, մարգարեից, վարդապետաց, մարտիրոսաց, հայրապետաց, ճգնավորաց, կուսանաց, եւ ամենայն սրբոց քոց երկնավորաց եւ երկրավորաց, եւ քեզ փառք եւ երկրպագություն անբաժանելի Սուրբ Երրորդությանդ հավիտյանս հավիտենից։ Ամեն։